Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta kumana na maũneeni amwe ma atongoi ma kyama kya ODM. Ayasya kana thĩna wa ODM nĩ President William Ruto, ĩndĩ ti Uhuru Kenyatta, na nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinyia wa mũmbunge wa Embakasi ya ĩũlũ, James Gakuya, Gachagua nĩwaumbũla kana ODM nĩ nthoosye, na nĩkyo kĩtumi vethĩĩtwe na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Aikũlya mũandĩki mũnene wa ODM, Edwin Sifuna, ethĩwe metho mũno. Sifuna nake aineena nĩwasya kana ndaĩlĩte kũsakũĩwa anyanyae make nĩ mũndũ o na ũmwe, aithingĩlĩla kana kw'onthe kũla ũvikĩte ene nthĩ measya President Ruto nĩ wa one term. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea mathikonĩ ma inyia wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya kũya Murang'a, mũnini wa President wa tene Rigathi Gachagua nĩwoneka aimũtetea President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta kumana na kaũ wa ũteti ũla imwe sya ndongoi sya ODM inonekie iyelekelya kwake, vala yu wamatavya kana thĩna wa ODM ti Uhuru, ĩndĩ nĩ President Ruto, kwoou Kenyatta anewe ndaĩa. Gachagua ĩngĩ nĩwaumbũla kana kyama kya ODM nĩ kĩthoosye na nĩkyo woona ve na kaũ wa mũaanĩko, vala wenda mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna, ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, methe me metho mũno. Watu ya Homa Bay, watu ya Migori, watu ya Kisumu, watu 7,000 hawakuenda kupiga kura, mkashindwa na kura 200,000. Angepita namna gani watu wakiwa nyumbani? Raila Odinga lost by 200,000 votes. Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not turn out to vote. Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable. The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded a million people to vote for him is a miracle. Wamheshimu Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta hapana kĩhĩ ya rika yao. Matindaga makĩmũruma o mũndũ, ĩĩ. Wewe William Ruto ulituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? So hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa, na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama, atoe pesa. Siku ya delegates conference, atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. Ĩngĩ Gachagua nĩwaweta kana ta ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwatene vyũ kĩla kĩvo kĩla kyama kĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ kĩamba kwĩthoosya kũla kwĩ mwene nthĩ, na tũivikĩĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte nĩw'o maketha maitangaasa mũkitĩi ũmwe woo ũla ũketha aithi ũsindana na President Ruto, ĩndĩ maeke ũkalaatwa kũtangaasa oyu nũndũ nĩmesĩ siasa sya ũla meũsindana nake. Unangoja tu kiongozi. Wacha tuunde chama mwaka huu ya 2026. Uchaguzi ikibaki pale siku chache, ndio tutatoa mtu moja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje? Tena kuna watu wengine, ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku na giza, wanasema, so ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo, na hapa mlima tutapiga kura moja. One vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi? Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa, Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuje aongee na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote itaenda wapi? Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Kavindanĩ kau nake, seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla nĩwe mũandĩki wa kyama kya ODM, nĩwaweta kana ndaĩlĩte ũsakũĩwa anyanya make nĩ mũndũ ayonany'a ndalili sya kwĩtha atonya kũkwatana na ũlei o mĩtũkĩ, vala waweta we vala vonthe ũkũtembeela, eew'a ene nthĩ aingĩ maiweta nĩ one term. Sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu. Sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. We kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa hanyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi. Kule Western ni one term. Sasa, unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa yanaunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo, nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Kasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika, hakuna. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.